gire ab'omubirezi omukuru gyogo barabesya kyane amakuru gasise n'uko ogw' omukuru gyogwo yaaga arrengane ubwo yari ari mu bwinjiriro bw'iwe rikuru ryagitega ariko hakaba hataramenyekana imbo yari yagendereye woze ari umushyikiranganzira wa mbere jenera reka nsubire ndagoye kandze nshuti mu nywanya wacu ndagoye mwiriwe cyangwa imaramutse bivanye n'aho muherereye kuri mwe mwese mviza amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri imvune shakure yacu ari nayo yanyu ya burundu niyo steve ndabwira ukuri aka kanya abakozi ba leta igipolisi igisoda baje gufata ingingo ikomeye cyane nyuma y'uko ibiri ku birakorwa na n'icuruzi nari majoro eva ris ari ibintu biteye ubwo abanyagihugu nabo rero baba baje kugaragaza yuko bafise umubaro bivanye n'intwari ya nyenicubareginali major evaristo ndashinbi bikamuha inyuma z'uko rero ku munsi w'ejo waze ariho umukuru w'igihugu nyenicubareginali major evaristo ndashinbi yatse kugandagurwa aho umwe mu basirikari bamugendanira yaciye yitaba umuremyi amakuru rero ni mu buryo bw'idonidomuze kunyemba tuyabashyitse ku nda bwe rukuri aka kanya amakuru akomeye cyane ava mu igendereza mu biro by'umukuru w'igihugu amakuru ateye ubwo nk'uko amasoko

mu karere k'ibiyaga binini kandagwa kaze nchuti mu nywanyi wacu kurie wumviriza aya makuru yacu uherereye mu gihugu cyacu cy'uburundi mamakomini agiye atandukanye mu bisata bitandukanye vy'igihugu turabaye kaze muri aya makuru akomeye cyane adushikiye reka rero tubirinda gukangurukira cyane nshuti munyewanya iyo ukorewe waje gupyonda ijambo sabo kuba ko atarabikora aka ni ko karyo ndagusobanukamusiyivide wari wanditse ijambo sabo ndepyonde ko uracaho n'akazi wagira ngo ngenupyonde ko hantu hatuje turabana mu makuru n'ibiganiro dutambutsa kuri Burundi niyo sitiv ndabibutse yuko aya ari amakuru avurwa mu bisata bitandukanye igisata cya politiki umutekano n'agataya kanziramuntu mu katorizwa no mu amakuru w'umuhinga akorera ngaha mu gihugu cy'u burundu n'abandi bakorera hirya no hino mu karere k'ibiyaga binini ingingo ukuru nkuru turazifatira ku makuru akomeye cyane ahejeje kudushikira ngaho mu gihugu cyu c'uburundi ku munsi w'ejo umukuru w'igihugu nyine icuweho reginali majoro evaristo regimi yanyegeje urugendo rwe yuko ari bwishikane ku ibarori rikuru rya gitega ariko ibyo yahaboneye ni nk'ibyo n'inkico imbwa yaboneye ku mugezi amakuru akomeye cyane yaje kudushikira abasirikari biboneka yuko hatazwi nanone uwo bagiye arabarunyitse baciye bafata ingingo ikomeye cyane yo kubandanya umugabo w'umukomokano wo kugandagura umukuru w'igihugu w’umukuru w'igihugu nyari icu wa reginari majoru evaristo imiduga yiwe yari mushikanye ku ibururo rikuru rya gitega amakuru akomeye cyanejeje kudushikira rero bamwe mu basirikari baba baragerageje kugandagura umukuru w'igihugu nyari icu wa reginari majoru evaristo gushika ubu ngubu bakaba bapfungiwe ahantu hatazwi n'ubwo ayandi masoko yemeza yuko bari muri dokimantasiyo nk'uko abandi babyemeza ndababwira ukuri rero umwe mu basirikare bakoma akomeye bagendanira umukuru w'igihugu yaciye acikana nubwo ayandi masoko yemeza yuko yoba arembye cyane ari mu bitaro bikuru muri kirahosipide nk'uko amasoko yacu abyemeza ayandi makuru rero akavuga yuko yajanywe mu bitaro bya kamenge ariko umuco turaza kuwutanga kandi turaza kubabwira ukuri ku bijyanye n'urugendo rwanyeniciro rejinali major evaristo rej imibiriya girire mw'ibiro rikuru ryagitega biravugwa yuko rero hari ibintu bikomeye cyane byari bigiye gukorerwa woze ari umushikirangantego wa mbere nga mu gihugu cyacu burundu generale arenga iwe mubunyoni nyuma y'amatungo yiwe arereye muri repubulika iharanira intwaro rusange ya kongo gusa kubungubu rero inzahabu n'ibindi bitandukanye biravugwa yuko generale arenga iwe mubunyoni ari wenyine yoba azi amakode yo kubipfungura ni rero tuze kwigaruka ko mu makuru akomeye cyane mu buryo bw'idonidawod turi buze kubashikiriza na cane cane amakuru yo kwizerwa ariko arakwiragizwa ngaha mu gihugu cyo Burundi nyene cyo major evaristo Ndajimiye arafise ibibazo bikomeye cane muze kunyemerera tuze kubigaruka ko nyuma yuko abanyagihugu bajeje gutangura nanone imigomuko na cane cane muri cankuzo bivanye n'amasengesho yumukuru mukuri igihugu nyene cyo major evaristo Ndajimiye abakozi ba leta abasirikare nabandi batandukanye bari ko bari yamireza iki gikogwa cyane cyo regional major evaristo Ndajimiye turaza kubibasegurira rero mu buryo bw'ido nido turaza kubashitsa ko uwo yari yihigegeje inyuma yo mugambi ukomeye cyane wo kugandagura umukuru w'igihugu nyene cyo regional major Evariste ndayishimiye birabobaje cyane umukuru w'igihugu ubwo ariko arafata none ingendo zikomeye cyane kandi vyingegeje kandi aho mu biro by'umukuru w'igihugu ntibashime kugira ico batangaza umwanya ku mwanya rero nyene cyo regional major Evariste ndayishimiye arashobora kugandagurwa ariko nanone ibyo biko birakorwa mu gihe hari ingiye kwa yuko umukuru w'igihugu mwanya ku mwanya arashobora kugabwa ko igitero mu gihe urugendo rwe rwo ruzwi generale prime niba ngaba n'utundi turwi bagaca batangura igikorwa cyabo bamba nanone bibonekeza mwoco kugerageza gutembagaza ubutegetsi ni munyemere rero tuze kwigaruka ko muri aya makuru akomeye cyane hejuru kudushikira turaza kugaruka ku makuru akubwira nanone amakuru akomeye cyane yajeje kudushikara nuko nyiri nshuro rejinaje majoro evaristo ndayishimiye yahawe akazi na leta zunze ubumwe za amerika muri repubulika iharanira intwaro rusange ya kongo umukuru w'igihugu cyacu akaba yaraboneye ko n'akaryo gakomeye cyane ko kugendura nanone amatungo y'uwahoze ari umushyikiranganzira wa mbere generale arenga iyo mbibunyoni miliyoni amajana ziri muri repubulika iharanira intwaro rusange ya kongo mu bubiko bwiwe amakuru akomeye cyane rero yajeje kudushikira akaba ari nayo mvu iri ko iyama ituma umukuru w'igihugu burundi arungika abasirikari bacu ngo nanone bashirire muri repubulika iharanira intwaro rusange Kongo wewe nyene ariko araca amahera yiwe ayashira mu mufuko wiwe n'abandi bategetsi bakeyi bamushigikiye bikavugwa yuko rero gushika ubu ngubu umukuru w'igihugu nyene Major majr evaristoyishimiye arashigikiwe na leta zunz ubumwe za amerika mu bikorwa vyiwe n mvo abategetse b'abakuru vya vy'akarere ka Afrika y'ubuseruko bamuha kandi bakamubuza gushigikira perezida felix antoine kesecidi ariko agaca avian ndabibutse yuko rero gushika ubu ngubu mu ijoro nanone ryaheze ariho indege ya gisirikare cya congo yaturutse ngaho ku kibuga cyindege gishyiritse rebeke yundayi i bujumbura ishika none. muri iri repubulika iharanira indwara rusange ya kongo kugira ngo bafashanye na felix antoine kesecidi mu matora yiwe ariko nanone hari amakuru yazindutse avuga yuko mu ijoro rya keyi umukuru w'igihugu cacongo felix antoine kesecidi yari arembye cyane ariko imana ikaba yakinze ukuboko akaba agiye kwitabira amatora ategerezwa muri aka kanya akagiye koza mu myemerewe byose tuze kubikurikirana na rayive kuri iyiyumbo nisha kuri irya cyenda hiyanduye burundu tuvi nk'uko twaba tubashikiriza amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri burundu

ayo makuru yacu nandi twabateguriye turibuze ku mu buryo bwido nidonimunyemerere amakuru yacu akomeye cyane avugwa ngaha mu gihugu c'uburundi munyuma kugaruka kuri yose tubabwiye mubujumbura umuntu bikekwa ko yobayishwe n'inzara yatowe ikiziga muri zone ya kmege iinyuma yuko rero ni umuntu wumugabo biboneka yuko yarafise imyaka iri hejuru ya mirongo itanu yatowe ikiziga mu gatondo ko kuri uyu wa guheze neza neza imbere ya sitasiyo topu sevini muri karitsiye mirongo ya zone kamenge muri merori ya bujumbura nk'uko amasoko yacu abyemeza bivugwa yuko rero uko twabyiganiwe n'abari ngaho bikongera none bigashimangirwa n'umukuru wa karitsiye mirongo ngo nanone byatanguye ku mugoroba wa cumi n'umunani i kigarama aho nanone babona yuko uyu mugabo aryamye kuri rapo nanone y'aho bita iwabo n'abantu ni nyuma y'uko rero niho bamubaza ibyo nanone iyo nawe we yoba ava acavuga yuko avuka muri zone cy'inama muri ya bujumbura ni nyuma y'uko rero muri ako kanya babonye arembye cyane hacavamwo umwe yegeranya amahera yo kumushikana muhira iwiwe ariko birakekwa yuko uwo nyine uwayegeranyije atacu yahavuye amufasha ahubwo yaciye amuta mu nzira arigira abamubonye rero mu ijoro asa n'uwuri nanone ku mfiro nanone batwigandiriye bagerageje kumuhembura bakoresheje amata n'umukate ariko birangira acikanye niba ruta rero evaristo umukuru wakaretse ibirango ari kumwe nabashejwe umutekano banyarukiye gushika ahatowe icyo kiziga kugira ngo nanone bakore icyegeranyo akaba ari nayo nyine yatumenyesheje ko ariko ararondera imfashanyo hapuro zisabwa n'amategeko ngo batware ico kiziga mu ruhukiro mu kurindira yuko abiwabo bamenyekana riryrer uwonanone yitavye imana kber atamranga yarafise gushikaubu rero birababaje cyane bayoba babiriko birabanga ha mu gihugu cyacu c'uburundi aho abantu bariko baracikanira ku gasozi abagira neza mutangure mutange intererano birababaje cane kudushikira birabanh mugihugu kudushikira c'ubndiyoamkukoeyeeekudushiiashuekudushikiah gihugu Burundi ariko muri cankuzo abakozi ba leta barahangayikishije cyane n'amasengesho y'umuryango wa perezida evariston ndayishimiye umuryango w'umukuru w'igihugu nanone uzokora igikorane nanone cyo gushimira imana kuva ku igerekezo rya mirongo ibiri na gatandatu gusheka kuva mirongo itatu ucigara mu mwaka w'ibihumbi na mirongo ibiri na gatatu mu ntara nanone y'acanguzo nk'uko amasoko yacu abyemeza ku bw'ibyo rero buri amatari boniface banyenza ko yandikiye abarongoye ubuzima ubuzi nanone bwa leta muri iyo ntara basabwa intererano y'amafaranga ategura icyo gikorane iyo ntererano rero isa n'itegeko kuko umukozi wa leta wese birandita ndetse yuko neza ategerezwa gutanga amafaranga yo guterera icyo gikorwa cya nyiri nshuro ya jenali majoro evaristo neshimi ubundi rero usaba inkererano ntategeka igiti giri umuntu wese amuha ariko nanone birababaje cyane ivyo twarayidutahuye akarorero nk'amafaranga asabwa mu gisata nanone c'indero dpe atanga amafaranga ibihumbi mirongo itanu y'amafaranga y'uburundi dc itatu y'amafaranga y'uburundi umuyobozi w'ishuri rifise uburaro atanga amafaranga ibihumbi mirongo itatu y'amafaranga y'uburundi umuyobozi w'irindi shuri ryose atanga amafaranga ibihumbi cumi umwigisha afise diposan atanga ibihumbi bitatu vy'amafaranga y'uburundi umwigisha wundi wese atanga amafaranga ibihumbiibiri amafaranga y'uburundi umunyezamu atanga amafaranga igihumbi ku burero umukozi wese wa oberi atanga amafaranga ibihumbi mirongo itatu y'u Burundi nayo abo muri reji dezo u yitwara nanone mu ntara atanga ibihumbmirongo itatu vy'amafaranga abakozi batanga ibihumbi cumi umunyezamu agatanga amafaranga igihumbi ibiro vy'umukuru w'igihugu birategekanya imiliyoni amajana atatu nanone zo gutunganya ibikorane vyo gushimira imana hano rero hariho hariko hariko akantu katumvikana na gatoyi ikintu kitumvikana ngaha mu gihugu cy'uburundi kirategye ubwo uko utumvikana mu mafaranga ategekanijwe mu biro vy'umukuru w'igihugu na none bizokoreshwa umwaka harimo imiliyoni zishika amajana atatu agenewe ibikorane vyo gushimira imana aho rero ntawo kwibagiraa none ko umukuru w'igihugu ahabwa imiliyaridi none zitatu n'igice cyo gushikirira ibikorwa vyiza nanone, ibi nanone ayo mafaranga yose akora iki ku buryo bagarukana nanone kuremereza abanyagihugu mu zindi ntererano ibi birababaje cyane uko turi ko turabiganirwa n'abanyagihugu batandukanye mu makaritsiye atandukanye muri canguzo byose rero umunyagihugu aba rero yarabirishe mu makori umukozi nanone uwa leta atanga ikori nanone n'umushara akongera akariha ikori mu gihe cyose aguze ikintu akeneye none izo zindi ntererano n'iz'iki ziriko zirakwa umukuru w'igihugu nyine icuwa reginari majoro evaristo ndayishimiye arakwiye gufata ingingo ikomeye cyane yo gukura ko ibi byose byo kunonora abanyagihugu ni mu gihe rero umuryango nyene wishimira imana nyene wipfuza gushimira imana kubera iki intara yose ica iremerezwa kuriha amashimwe nanone y'umuryango mbega ko ariho nanone bahemba amafaranga y'umurengera bokongera bakarihirwa nanone na leta iyo bakeneye no kubera batokwirihira amasengesho yabo yo gushimira imana kubera iki umunyezamu ari we nyene ariha amasengesho yumuryango wumukuru w'igihugu icubahiro cyubahiro major evaristo evaristoayii birababaje cyane nkuko abanyagihugu ko baradushikiriza amakuru bababaye cyane ivyo gusenga birigenga nta munyagihugu akwiriye kuruhishwa nanone ngo narihe amasengesho yuyundi muryango na nyuma yuko leta ntiba nanone ikwiriye kwiha ivyo bintu nk'ivyo vyose kandi kwiriye kuriha ivyo bintu bijanye n'amasengesho y'umukuru w'igihugu nimba rero bashaka gushimira imana ivyo yabakoreye nibavyirihe bobo nyene ariko nanone ko amafaranga yavyo igihugu cayateguye nibakoreshe rero ayo bareke kurihisha abanyagihugu basanzwe batorohewe n'ubutunzi muri iki ni n'ibintu byahejeje gukomera cyane kuvuga rero ko ugiye gushimira imana ariko utegeka uwundi kuriha amashimwe yawe nabwo ni ubujanja canke ubuswayire kuko yahora abishikiriza ibiro vy'umukuru w'igihugu nanone bikwiriye kuzokwerekana ico vyakoresheje imiliyoni zishika amajana atatu zigenewe gutunganya ibikorane by'umuryango w'umukuru w'igihugu ayo rero akaba ari amakuru akomeye cyane yari ahishije muri aka kanya ni munyemere reta amakuru yacu nkuko twabibabwiye mu funyo funyo w'umugambi ukomeye wo kugandagura umukuru w'igihugu nyanicubahiro jenerale majoro evariston ayijimiye ku munsi w'ejo mu makaritsiye ya gitega ubwo amabarabara atandukanye yari yugawe ayegeranye nibo riri kuri rya gitega umukuru w'igihugu nyanicubahiro jenerale majoro evariston ayijimiye yategerezwa nanone kwinjira muri iryo bohero rikuru rya gitega ariko akihashika n'abasirikari bakeya bamugendanira umukuru w'igihugu nyanicubahiro jenerale majoro evariston ayijimiye yatswe kugandagurwa n'akarwi nanone k'abasirikari ubu ngubu hataramenyekana uwo bagiye yari yikitse mu kizacu k'umukuru w'igihugu nyine icu borereje nari majoro evaristo ndashimiye yanyegeje amakuru y'uko ari bwagirire urugendo mu rikuru rya gitega ariko amakuru ava muri iryo bohero akamenyesha yuko umukuru w'igihugu nyine icu borereje nari majoro evaristo ndashimiye yategerezwa kugirana ikiyago n'uwahoze ari umushyikiranganzira wa mbere ngaho mu gihugu cyacu burundu generale arenga iyo mibunyoni bivanye n'uko nayo yonyine umwanya ku mwanya ariho generale arenga iyo mibunyoni mu ijoro ariko gitega ariko ntihamenyekane iyo yoba ajanywe bugaca ariko yagaruwe amakuru rero akomeye cyane yejeye kudushikira arateye ubwoba umukuru w'igihugu cbao er major evaristo ndayishimiye ari mukaga gakomeye cyane nyuma yuko abanyagihugu abasirikare abakozi ba leta bo mu nzego zitandukanye bari kubariyamiriza ibikorwa vy'umukuru w'igihugucbarioe major evristo ndayishimiye ndababwira ukuri n'uko abasirikare basirikare baragerageje gutembagaza ubutegetsi no kugandagura major evaristo ndayishimiye biravugwa yuko umwe yatawe mu mvuto ariko uyundi nawe nyene bikavurwa yuko rero yaciye acikara nk'uko amasoko yacu abyemewe habaye rero ugutana mu mitwe n'abasirikari bagendanira umukuru w'igihugu nyir'incubagire nari major evaristo ndashimiye nacane cyane ko atakoroteje yari nanone yagendaniye umukuru w'igihugu bivanye n'uko byari byakozwe mu kinyengera amakuru rero akomeye cyane yaje kudushikira biravurwa yuko umwe rero muri abo bari muri ako kabwi kishinzwe kugandagura umukuru w'igihugu nyir'incubagire nari major evaristo ndashimiye yahora nanone akorana mu mabanga na jina

Majoru Evaristo maro evaristonayiimreka rero amakuru yacutyabandanize ku kumakuru avurwa muri Republika iharanira intwaro rusangi ya kongo kuko twbabwiye muyonyo twabwiye yuko umukuru w'igihugu nyene cyo w'igihugub maro evistoyiimye yahawe operasiyo yo gufashanya na feliis antn ksek muri repubulika iharanira intwaro rusangi ya kongo nacane cyane ko leta zunze za Amerika zabona yuko bitoroshe guhereza canke kwambika impuzu abasirikari bo muri kugira ngo babandanye bacungera inzahabu zabo ziri muri kongo bace rero bafata ingingo ikomeye cyaneogufata abasirikare b'uburundi ngo babandanye bacungera izo nzaba bari nayo rero umukuru w'iuu shimye atabari ariko arasigurira abasirikare b'uburundi nayo rero biravurwa yuko rero nkuko vyahora bishikirizwa president wa b ashikiriza yuko mu matora rero hazoba akantu gakomeye cyane kuri irigenekerezo turategereje bategereje akaruko bakagiye gukorwa nyuma yuko rero dutegereje yuko ho bahagiye gutangazwa ikintu gikomeye cyane rero amakuru yacu tuyasoreze ngaha turaza kugaruka tubashitsa ko ayo nandi twabateguriye ndabibutse yuko ngushiko ngureta ikinjasa hari uduce dutandukanye ngaha muri repubulika iharanira intwaro rusange ya kongo itarekuriwe gushika mubivanye nuko uirero turi mu minwe y'umuhari wa uhiuburero ndabibutse yuko umukuru ndayishimiye yarungitse abandi basirikare boja gufasha umukuru w'igihugu cya kongo mu matora kugira ngo imirimo yabyo nanone ibandanye igenda neza nimuze kunyemerera ayo twabateguriye tuze kuyagarukako uburyo bwid